Halo Mam, Assalamualaikum. Sekarang aku ini mau belanja mingguan part ke-4 ya. Kalau menurutku soal aku belanja mingguan pertama itu lagi pas gajian gitu. Nah ini sekarang udah part ke-4, berarti nanti pas bulan puasa mungkin part ke-5 ya. Saya sebulan kan 4 minggu, ini aku 5 kali. Cuma kemarin hitungan aku sih dari yang sebelum gajian aku udah ngitung ya. Ya itulah, ikutin aja dulu. Yuk aku mau ke pasar tradisional mumpung aku lagi libur dagang nasi uduknya, jadi aku bisa ke pasar subuh-subuh. Ya nggak subuh sih, karena aku udah kesiangan, ini jam 5:30 karena suamiku sip malam, jadi aku nunggu dia pulang dulu buat jagain anak aku. Yuk ikutin terus. Nah itu suami aku sudah pulang kerja ya, tapi katanya kok tadi tuh dia lagi pas berangkat kerja semalam ya, tepatnya itu dia kena batu dan motornya di bawah dashboardnya itu kayak pecah gitu, jadi lagi dibenerin. Oke, ini aku lagi mau nyalain motor atau mau mengeluarkan motor. Aku mau belanja mingguan. Dan ini kondisi pasar Lemah Abang di dekat aku ya, pasar tradisional gitu. Ini tuh udah siang, udah sekitar jam 5:30 lewat dikit lah ya. Biasanya aku kalau kesini 4:30, cuma karena suamiku sip malam jadi aku harus menunggu dia pulang dulu. Di sini tuh aku mau beli ikannya, tapi ini masih banyak sih ya, masih seger-seger gitu, aku suka banget. Aku tadi mau beli cumi lagi, cumi sotong ini aku tuh sebenarnya suka, cuma kayaknya kalau aku yang makan doang percuma, sama anak aku tuh juga ya suka sih, cuma dia mah dimasakin syukur enggak ya udah, kalau anak aku seperti itu. Tapi kalau untuk suamiku tuh nggak suka banget, jadi ya udahlah next aja. Di situ tadi aku beli ikan bandeng, ikan jair, terus sama apa ya kemarin ya, udang. Dan di sini aku mau nyari cemil-cemilan gitu. Nah ini tuh dulu aku pernah mendewakan atau memasarkan martabak ini ya, yang pernah aku foto di video sebelumnya itu. Jadi tuh ini dagangan aku juga. Nah ini aku udah sampai rumah. Anak aku suka banget cemilan martabak kayak gini. Aku jual waktu itu 10.000, itu 2 loyang, lumayan besar ya. Nah mams, ini aku udah sampai rumah. Jadi tuh aku tadi ngambil kangkung dan bayam 2 ikat per 2 ikat gitu ya. Sebenarnya di korting ini 5.000, cuma kataku udah dihitung biasa aja karena aku kasihan yang jual babe-babe atau udah tepatnya udah kakek-kakek ya. Dan di sini juga aku beli serai. Ini tuh 2.000, banyak banget. Sebenarnya aku kalau masak kayak yang pakai serai-serai gitu sih jarang ya. Cuma nggak apa-apa lah, ini aku bakalan stok karena kan bulan puasa dikit lagi. Jadi mungkin aku bakalan masak yang kayak ya nyetok aja deh pokoknya. Terus di sini aku beli jeruk nipis. Tadi kan aku kebetulan banyak beli ikan, yang nggak banyak juga sih. Maksudnya ada beberapa beli ikan, jadi aku bakalan taburin biar nggak amis banget. Terus di sini aku beli kacang, ini kacang 1/4 kalau nggak salah. Tadi minta 3.000, kata si ibunya nanggung mau nggak 4.000, ya udah aku mau 4.000. Di sini aku beli jagung buat temenan si bayam ya. Aku tuh seneng banget kalau ngeliat yang hijau-hijau gini seger. Mams di rumah iya nggak sih? Kayaknya seneng aja kalau ngeliat yang seger-seger kayak gini. Gemes aja, kayaknya pengennya tuh masak mulu. Terus di sini aku juga beli timun, ini buat lalaban suami aku ya. Sebenarnya lalaban favorit suamiku tuh pete, cuma sekarang agak-agak jarang. Aku jadinya ngambil timun, selain pete favoritnya ini timun. Ayah, aku belum nyapa buat para mamams di rumah. Aku ucapin hai. Halo, assalamualaikum. Yang baru gabung di channel aku ucapin selamat datang dan semoga kalian suka dengan video-video aku. Jangan lupa untuk klik like, komen, dan subscribe ya. Kalau bisa di share ke seluruh sosial media kalian. Dan jangan lupa juga follow Instagram aku di sini. Nih yang ada yang tulisannya ya. Terima kasih. Oke, lanjut ke sayuran. Setelah timun aku tuh beli tadi bawang. Sebenarnya tuh bawang merah aku ada, cuma sekarang bawang emang lagi mahal, jadi aku beli dari kemarin itu cuma nambah-nambahin aja. Aku tambahin itu 1/4. Kalau nggak salah kemarin berapa sih, 14.000 ya. Terus aku beli tempe selonjor gini itu 4.000. Terus aku beli wortel, ini wortel
wortel sama apa ya kemarin timun sama jagung itu total jadinya 6.000. Nah kayak gitu. Terus ini aku beli tahu, aku pengen nyari tahu pong cuma nggak ada ya, sama aja ya ini tahu coklat. Jadi buat campuran si sayur-sayuran aja, karena aku suka banget kalau namanya sayuran dicampur-campur gitu, kayaknya beragam gitu. Dan ini belanjaan sayuran aku kayak gini aja. Ini tuh bagus banget ya warnanya, Masya Allah. Ada hijau, ada merah, ada putih, ada kuning. Jadi ini untuk sayuran aja. Nanti aku bakalan food prepping. Nah ini bantuin aku yuk buat apa ya, ini apa, siang-siangin si sayuran. Oh ya, buat bunda-bunda yang di sana yang lagi sedang menunggu untuk dimonetisasi, atau seperti aku yang sedang menunggu verifikasi alamat, dan yang sudah di atasnya aku, istilahnya senior-senior aku ucapin semangat dan selamat untuk para senior, dan yang masih menunggu monetisasi, semangat ya bikin videonya. Buat teman aku juga semangat, jangan putus asa, biarpun jam tayang kalian belum mencapai 4.000 jam tayang. Yuk kita sama-sama berkarya, sering-sering upload video, sering-sering komen. Pokoknya tuh intinya kita harus komitmen, bismillah lillahi ta'ala. Kayak seperti aku juga pernah merasakan di titik-titik kalian. Jadi jangan putus asa. Bismillah, yang namanya ini kan kayak cuma sekedar hobi, kayak dikejar hobi aja gitu. Sebenarnya awal-awal juga aku kadang suka jenuh, males. Yang namanya bikin video kan kayak nyangin kayak gini aja, nyangin bumbu. Yang namanya nge-videoin kan cepet gitu ya. Nah, kalau misalnya di videoin kan oper sana oper sini si kamera. Tapi seiringnya waktu itu aku malah enjoy, jadi kayak yang emang keseharian aku tuh seperti ini. Dan alhamdulillahnya memang aku tuh dari dulu sebelum bikin video aku tuh hobi masak, karena suami aku paling nggak suka yang namanya dia tuh nggak dimasakin gitu ya, apalagi kalau beli ke warteg, ke luar-luar gitu, dia pasti yang namanya itu tuh makan semacam-macamnya, jadi kan kasihan gitu ya kalau makannya seperti itu. Nah, setelah aku kenal channel Mamams yang di sana, aku jadi lebih semangat. Ditambah aku jadi food prep kayak gini, jadi tertata rapi. Jadi pas mau masak juga nggak bingung. Dulu ya aku emang sering masak, tapi itu kadang masak belinya itu yang nggak di food prepping. Jadi asal nggak disiang-siangin seperti ini. Jadi kalau misalnya itu nyangin dulu di plastik-plastik itu di kulkas dan berantakan banget. Kayak gitu. Pokoknya intinya kita semangat. Buat mamams yang ada di Cikarang, halo. Terus buat bunda yang ada di Bekasi, yang ada di Jakarta, yang ada di Banjarmasin, pokoknya di luar kota, mau di luar negeri pun aku ucapin halo. Kita sama-sama berjuang yuk. Mudah-mudahan dengan istiqomah kita atau misalkan komitmen kita dengan menjalani hobi kita seperti ini bisa menghasilkan istilahnya yang namanya, ya aku nggak mau munafik, aku di sini juga mudah-mudahan juga aku bisa mendapatkan dari hasil jeripayah aku seenggaknya agar bisa membantu keluarga aku yang mams. Jadi tuh aku tidak terlalu yang keluar rumah terus. Kayak sekarang sebenarnya juga aku udah bilang aku sedih di virus kayak gini, di pandemi kayak gini tuh aku masih sering keluar untuk berjualan. Sebenarnya aku pengen banget yang full di rumah untuk mengurus suami dan anak. Cuma dengan keadaan sekarang atau misalkan keuangan sekarang aku hanya bisa membantu seperti ini. Kalau tidak, uang dari gaji suami aku itu hanya cukup untuk pengeluaran yang tak terduga, bukan yang tak terduga, yang tak terduga itu dari aku. Jadi itu yang untuk patokan aja, yang untuk pengeluaran mati lah istilahnya. Ya seperti itu ya mams. Inilah curhatan para emak-emak. Ya aku nggak muna, aku di sini mudah-mudahan aja dengan keseriusan aku bisa mendapatkan hasil jeripayah aku sendiri ya untuk kerja keras ini. Ya sekarang para mamams juga apalagi ibu rumah tangga yang sibuk dengan pekerjaan rumah aja udah sibuk banget kan, ditambah aku berdagang, ditambah mengurus anak, ditambah bikin YouTube seperti ini.
ya Allah, masya Allah nikmatnya pokoknya ya. Tapi dibawa enjoy, alhamdulillah aku tuh kayak udah kebiasaan. Jadi tuh kalau dalam sehari aku nggak bikin konten kayaknya yang gimana gitu ya. Dan aku banyak belajar dari mamam semua seperti Bunda Fitri, Bunda Nita Harnit, Ria Harnita, pokoknya kayak gitu ya. Terus dari pokoknya banyak Baki Esmam, Mama Korisaza, terus Dewi Didesya, terus siapa lagi, pokoknya udah sering aku sebutin. Mereka adalah patokan aku untuk mengembangkan channel aku, karena dari mereka aku banyak belajar, banyak pokoknya kita sering sharing. Terima kasih banyak untuk dukungan mamams yang udah memotivasi aku ya mams, terima kasih. Nah, ini semua belanjaan aku ya yang udah aku beli dari pasar. Jadi tuh udah lengkap ya, insya Allah ini cukup untuk 5 atau 6 hari ke depan. Jadi tuh udah lengkap, udah ada protein hewani, nabati, pokoknya insya Allah bergizi ya mam, dan sehat. Jadi tuh kalau udah lengkap seperti ini, hati udah tenang, nyaman, jadi nggak usah bingung-bingung lagi. Nah ini nih timun, tadi aku beli ya segini 3.000. Terus ini aku tadi beli ayam 1 ekor, ayam lagi murah ya. Terus ini beli ikan jair ini kalau nggak salah aku beli 11.000 apa 12 sih ya, antara 11-12. Terus ikan bandeng 10.000, udang 12.000 seperempat, terus kikil itu 6.000, tomat sama udah digabung gitu ya, pokoknya tomat, wortel sama timun itu 6.000. Terus tahu ini aku beli 3.000, tempe tadi udah aku bagi 2 jadi mau aku masak sebelah itu 4.000. Dan ini sereh aku beli 2.000, jeruk nipis aku beli 4.000. Terus ini bawang merah aku campurin yang udah ada, pokoknya tadi aku beli seperempat 14.000, kacang 4.000, dan ini si bayam aku beli 2 ikat itu 4.000. Oh enggak, 3.000 deh, 3.000. Terus si kangkung 3.000. Nah ini dia semua belanjaan total aku belanja mingguan di minggu keempat menurutku, karena sebelum gajian aku udah belanja, jadi udah aku hitung gitu ya mam. Terus ini aku mau ngungkep ayam, jadi bumbu stok dasar kuningnya ini tinggal sedikit, tapi masih bisa lah ya untuk ngungkep ayam 1 ekor. Kayaknya aku bakalan campurin sama si tempe, jadi ngungkepnya dibarengin aja biar menghemat waktu, biar meresap juga ya si kaldu ayamnya itu ke si tempe itu. Jadi yang belum tahu dan yang belum nonton video cara ungkep ayam atau resep ayam ungkep lengkuas itu bisa tonton di atas sini. Diklik aja videonya dan tonton sampai habis. Jangan lupa untuk di subscribe dan jangan di skip ya. Yuk kita sama-sama berjuang ya. Nah semalam itu aku udah mematikan si kulkas. Jadi kemarin itu banyak banget es batunya gitu ya, saljunya. Jadi ini sebelum aku masukin sayur-sayuran dan daging-daging kayak gitu, aku udah lap-lapin dulu. Alhamdulillah saljunya udah hilang semua. Ini sisa daun bawang masih segitu dan cabenya masih banyak. Ini kita lap-lap dulu sebelum memasukkan sayur-sayuran dan ikan atau daging. Tapi aku nggak beli daging ya mams. Ya aku mau cerita lagi. Jadi tuh alhamdulillah dan insya Allah aku tuh menonton video-video kalian itu nggak pernah di skip, dan aku selalu menghargai kalian. Dengan aku istiqomah menonton sampai full itu tuh bisa, mungkin aku nggak berharap kalian misalkan menonton sampai full juga ya, enggak, itu terserah kalian. Tapi kalau misalkan kita menanam dengan hal yang baik, mungkin kita akan mendapatkan hasil yang baik juga, begitu ya mams. Karena aku gimana ya, benar-benar berjuang dari titik nol. Mungkin semuanya juga iya berjuang dari titik nol. Makanya aku selalu menghargai kerja keras mamams yang apalagi yang namanya ibu. Kita kan ibu rumah tangga benar-benar super sibuk, dan kita sempat-sempatin bikin video. Ya seenggak-enggaknya mudah-mudahan dengan aku selalu menonton sampai full dan aku juga bisa ditonton sampai full agar mendapatkan rezeki dan
pendapatan yang lumayan ya Mams. Aku nggak mau munah sih di sini ya, tapi ya kalau emang belum rezeki ya nggak apa-apa pokoknya. Aku di sini cuma bismillah dan berdoa aja biar aku bisa membantu keluarga. Nah itu aku sudah memasukkan food prepnya. Ini di sini sebenarnya itu udah kulkasnya gimana ya? Itu tuh kulkasnya yang buat si freezernya tutupnya udah nggak ada. Jadi buat bikin batu es itu udah nggak bisa. Terus yang si bawahnya buat menyimpan sayur-sayuran yang bahasa yang paling bawah gitu ya Mams, itu tuh juga udah nggak ada. Udah gimana sih, kemarin tuh lagi beres-beres, udah lama sih suamiku naruhnya di mana aku nggak ngerti deh, pokoknya kayak gitu. Pokoknya ya yang namanya aku tadinya awalnya cuek karena aku sering berdagang gitu ya, udah capek, jadi kayaknya untuk mengurus-ngurus kayak gitu udah ya sebodohan. Tapi sekarang pas giliran aku bersemangat, barang-barangnya nggak tahu deh pada naruhnya di mana suamiku. Nah kayak gitu. Tapi ya masih alhamdulillah ini kulkasnya masih dingin, jadi masih bisa bertahan si sayuran dan ikan-ikan ini bisa sampai kuat 1 minggu gitu ya. Jadi ya begini deh, padatnya adanya di tengah-tengah dan di freezer. Paling yang kayak misalkan cuma yang masih tahan awet lumayan itu aku taruh di bawah seperti ini nih. Dan seafood kontainernya juga itu tutupnya ada yang nggak ada. Dan di sini juga aku pakai merek Tupperware ya, sebagian ada Tupperware sebagian enggak, jadi tutupnya pada nggak tahu kemana. Yang tadinya aku udah bilang akunya tadinya kan beneran cuek ya, aku sekedar masak bebenah rumah, udah nggak terlalu teliti banget sampai kayak gimana gitu ya. Pokoknya aku berterima kasih banget sama Mamams, jadi aku banyak belajar. Dan ini ayamnya sudah matang, jadi ini si bumbu lengkuasnya itu tuh, lihat tuh, ini tuh kalau digoreng lumayan gurih gitu ya, udah pakai bumbunya aja udah enak gitu. Ini tempenya juga udah mateng, kita simpen yuk ke kulkasnya, jadi tinggal digoreng aja kalau pas nanti anak aku mau makan. Dan ini dia isi dalam kulkas aku ini seperti ini ya masih berantakan, tapi menurutku ini udah alhamdulillah membantu untuk aku menyimpan makanan. Sebisa mungkin ini rapi ya. Dan alhamdulillah juga maksudnya aku alhamdulillah selalu komitmen emang masak, jadi bener-bener tiap hari masak dan nggak pernah lama, nggak pernah ketunda-tunda, jadi stok seminggu habis belanja seperti itu. Nah hari ini tuh aku masak kangkung dicampur dengan tahu kuning tadi, tahu coklat ya, dan goreng ayam. Kayak gini simpel banget, 2 menu masakan, tapi alhamdulillah berkah ya Mam dan sehat insyaallah. Segitu dulu aja videonya, semoga kalian suka dan video ini bermanfaat. Assalamualaikum.